batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum, keén asó guruhor báiyain, bála asó né? Ó, diyan ekkán ekkán thaimor uore zorurot hísabe diyan ekkán hotá hoitó mone hoódde yá. Kiyólla añára siyó mata zeddúr buzá foré, hók adde batel zeddúr forók gorá foré, añára héddur motafe nosolonor zoriya añárar nosol ke nosol de asé ki nam hoó, jinosaidor mazé Mog Bormar terrorist, híya baade koumolla fathi boinné buli hoi Bangladecor mazé zeto dhoilla gunda fathi asé yá, gunda fathi ókkolor zulumor tole añárattú zulum hát táa forer. Tóile mor báiyain, e haiyó, yián tida asé goto foóru zibá interview diyo hóra, Kokoling hoóde híbaye. Kiyólla añára de becbák endilla de fóoir no sini tuwa salam gorá dóri uwá. Fóoir no sini tuwa salam gorá dóri. Ussan no sini háñçot za, hóde urhabola taré hoó. Te añárattú urhabola sifot asé, fóoir no sini tuwa salam goré de sifot híbayó asé. Te sifot iín aiccé hontí? Háram hátti. Cóitanor de asé saidor mazé óiyaré háramor bak hái fare de. Cóitanor saidor mazé óiyaré, cóitan maincór saidor mazé óiyaré háramor bak hái fare de. Hétolla buli añára fóoir no sini tuwa salam gorá dóri, ussan no sini háñçot zai. Tóile urhabola sifot añárattú asé, fóoir no sini tuwa salam goré de sifot yíano añárattú asé. Tin óiye kiyá sifot iín endilla hóraf sifot kiyólla aigiyé goi? Ó de asé háram maincór fúañti cíyar diyaré háram há de, e hénti aiccé de ze. Tóile mor báiyain, e Kokoling hoóde manúic íbaye interview diyo hór. Ehón interviewr hotágin onorá sair fañs motto gorí fúno. Tóile zargánte sábut di felaiyé. Koumor ducmon de híyan, e RSO hoóde íba koumor ducmon de híyan sábut di felaiyé. Híya baade Bangladecor mazé etókkal tákiyaré, etókkal háiloiyaré, Bangladecor ói tará anduruni ducmon de híyan, Bangladecor sáñte ducmoni goríbo de híyan, Bangladecor sáñte beyadobi goríbo de híyan, Bangladecor nuksan gorédde híyan sábut di felaiyé. Yar baade Mog terroristor fúañti óiyaré Bormar government de asé sai kounsir fúañti óiyaré nizor koumoré dóngco gorí felaiyé de cúru óite akéri foijjonto, 45 bosór foijjonto koumor nojuwan hótom goijjé de, koumor elómdar hótom goijjé de, koumoré dorbodor gorí felaiyé de. Yíano sábut ói giyé goi. Híyar baade ehón rifuji zettór mazé óiye 2017 mazé eén mara cúru goijjé de tará. E gunda fathi híine zalem ókkole, mani duwá manúic dol ói no fare fán. Kiyólla duwá manúic dol óile ekkán notija zahér óibo. Notija zahér ói no fare fán, notijat mazé foóñsi no fare fán. Eén mara maijjé de hánna gane tuhómot lagai didi. ARSA hó hoi, ARSA hó hoi. Mani endilla zulum gorí felaiyé de hoibar zu nái. Kiyólla? Ek nombor de asé itará Mog fathi zibá Mog terrorist asé, Mog terrorist tabbe, ek nombor Bormar government tabbe. Te dunúwo jinosaid goríyar saidor mazé óiyaré Rohingya koumoré tobá borbad gorí felaiyé de kiyólla? Fouji no bone fán, manúic ettefak no fán. ettefak óile na notija mazé tuñí foóñsi faró de. Fouji boniyaré self defense goillé na tuñí notija mazé foóñso de. Toi itara to ite nize hoódde, Kukulinga hoódde ite, añí Islami lorai gorí yano. Saiya. Te Islam no hon hobolai. Tóile te Islam no dóile, te Islam ar dei faribo né? Islami ham goríyaré, juddu jihad goríyaré te dei faribo né ar? Tóile cúru óite akéri ze duggún manúic maijjé, hé duggún manúic maijjé de híyanor sóbut ite di félaiyé. E Kukulinga hoóde ite. Tóile mor báiyain, elaiyó aró buzíbar hotá. Onora ze manúic íne hánaggane arusu, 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 arusu gorí gorí aré thiañ dita, sañt goitta, hoóde arusur uore de asé ki nam hoó, siyasot goróiya nái, arusur uore faáthi goróiya nái, arusur uore de asé ki nam hoó, endilla nái, ondilla nái. Héen hoói zetará gal marita, onora ekká les fundor di uñto furi tágo na ya. Onora les fundor di uñto furi tágo. Toi onora hín hoitá de, añára hín buzí faittám onorare. Hoto boro beimani, hoto boro nafaki, turar kolofor mazé asé de híyan, báciyaré dehá zaito. Zedukkún sáñt diyó, zedukkún gal maijjó, tuáñrar gal mara sáñt diya, thiañ diya, ín yá hoçé? Hótom, halas. No buzó? Tóile aijja 45 bosór foijjonto ei Bangladecór gunda fathi híine koumoré taucar goríyaré, koumoré tosnos goríyaré, koumoré dóngco woiran gorí félaiyé dé. Ei Mok Terroristor sáide toi, sei kounsir de asé sáide mazé óiyaré. Bangladecór kissú gunda fulicór bol loiyaré. Tóile ehón fulli Bangladecór uore tuli di félaiyé. Duniyaiye Bangladecóre otometikli dóribo ya. Kiyólla tui endilla gunda fali raikkós buli hoi. No buzó? Tóile aha, buzó onora. Bangladecó hótom ói giyé goi, fura koumó hótom ói giyé goi. Tóile Mok koum zibá Mok terrorist asé ya, zalem Mok terrorist, Mok bagi, íba yó hótom ói giyé goi. Tóile de asé, ehón sai koumsi yó hótom ói giyé goi. Ya zaiba hoóñkka, ya zaiba hoóñkka, ar tuáñrattí asé ki? Tuáñrattí asé ki? Ar bas húdun faájer ókkole hoóde, hoóde sairgúa fathi beggín uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, beggín uggúa ówa foribó, uggúa ówa foribó. Ó eto boro katel, eto boro zenakur, eto boro zalem, eto boro nicakur, eto boro zulumkur, iín bála manúic loi keéngorí milibó? Bála manúic iín loi keéngorí milibó? Ó hoñcori dibolla munafek ókkole ki hoó? Uggúa ói zagói, uggúa ói zagói, miting goijjé, uggúa ói zagói, gal marer, uggúa ói zagói, ettór de asé ijtema gorer, héen hoó ya. No buzó, e faájer hódune hotá hín hoó. Ehón zibá military re beci aikkabot, ín hótom gorí félaiyé. Zin Mok terrorist re beci, ín hótom gorí félaiyé. Ehón ar hodún noiya refugee, furan refugee tin, hodún nofóla nofóla fuaindóre kidnap goróiya banai félaiyé, kotol goróiya banai félaiyé. Baade yó demakor mazé fahána aiyé no zoriya, iín hók ne batel, ar ususa doiya ókkole forok gorí no farer. Kiyólla? Íte zindigi bór háram háiye, Kukulingar dada háram, Kukulingar baf háram, Kukulinga háram. Toi héndilla háramor fuáñti ze zoter, hítaró baf dada háram nosol. No buzó? Anaçi anaçi loi milibó, beiman beiman loi milibó, munafek munafek loi milibó, háramkur háramkur loi milibó, zenakur zenakur loi milibó. nicákur nicákur loi milibó báiyain. No buzó? Bála manúic bála manúic loi milibó. Iman wala iman wala loi milibó. Nekkar manúic nekkar manúic loi milibó. Mor báiyain, ze zeddúr lamibó, héddur bizibó. 45 bosór foijjonto fura koumor nojuwan, elómdar hótom gorí félaiyé dé. Bormar gobormentor áte mara bai bai, mara bai bai. Eçé ítara aní training de fán goré, manúic ibá óde zailé goi mottor, baade enti lagai di féle ítara aró solai. Folanar fua folana, folana farar, baade ite eçé training diyé, tuáñra tará dóri mari félo. Endilla mara baiyé dé mor báiyain, laka laki hollak manúic mari félaiye. No buzó? Tóile ehón zaiyaré ze tuáñra rifuji ói giyé goi, ítara fool ói giyé goi beiman fathi, fool ói giyé goi, baáre hodún asé beiman ókkol, anaçi foñsa ókkol, baárar anaçi foñsa koum besi maru hoiya, koumor maru ókkol baár decót asé, baade ela kukuringa tará loiyaré, ling ói uggúa ói, baade ahar rifujire mara dóillo. Ahar rifujire mariyaré hótom goronor zoriya lafán ki óiye fura koumor? Hoto boro nuksan óiye bili hoilé, e nuksanor hotá aijja lóti kiyamot foijjonto hoilé no furaibó mor báiyain. Tuttar diya, zaillar diya mazé fottí maitto za. Ókkol jomaatore e beimanor fathi ini. No buzó? Fottí mair háiye de aiyé. Fottí mair háiye de aiyé. Óiti óiti zero point mariyaré ekkán sahara, fura koumor sahara. Kiyólla zero point hoóde yián Bormar no, Bangladecor no. Mazé maijjé ekkán de asé allu zaga. E allu zaga híyanor mazé híyan UN or zaga dóra fore kanun mutabik. Hé nekkara zaga mazé hodún nizor koumor hodún mumen mufakkirin báiyain fura koumor akiri foijjonto ekkán bafedde hodún báiyain híyan mazé táikke de. Hé báiyain inore mariyaré dóngco, dóngco, dóngco. Sáf oinor gula mari, e bura beçiyain fura di félaiye, bura beçain fura di félaiye, gura fuain fura di félaiye, baade Kuran hádis mosóit fura di félaiye. Ó mor báiyain, aró eçe bútore goi hoóde, in hoóde, ARSA-r hoóde, hátiyaror hoóde, mosana ya hoóde ya, hátiyaror fektori ya hoóde ya. Hálar gadár fua goru suda hála, gadár fua goru suda hála, saittinga zonom. Hotá híin faiyós de no tui? Keén hoóde ARSA-r fua uggúa goliyaré héçe? Hoóde in hoóde ARSA-r hoóde ya. Hoóde hátiyar bana de hoóde. Hoóde de fektori hoóde ya, mel hoóde ya. Hottór gadár fua goru suda hála soósai koum inor bútore roó giyé goi. Tui in hoó bad de hone, gorá bad de hone? In gorér kiyólla? Zar koumoré tui mariyaré hótom gorédde. Eto boro zalem, eto boro katel, eto boro nalayek anaçi. Hítar yó ar hodún goru sudar fuainde sáñt dibo ói táke. Báiyain, hotá gom gorí fúinno. Ar hodún goru suda anaçir fuain háramkur, koumoré suk bandi hoiya, ítara sáñt dibo ói táke. Iman sára beiman ókkole e foñsa anaçi ókkolore sáñt dibo ói táke. No buzó? Tóile ela, eçé Arkanor mazé façing gorér, façingor mazé uggúa maincór át hóraf óiye, théng hóraf óiye, gaa hóraf óiye, zor há óiye deri uwa. Tó manúic íba dabai goittó hoçé zaibo ya? Héndilla uggúa manúic zodi dabai goittó zadde óile, foñte gañçe lofai de óile, híbaró baijje mari féle. Zeéndilla Moloi Muhibullah sábore mari félaiye, Háfez Kobiroré mari félaiye, héndilla házar házar manúic. De asé kiram hoó, e dindar mumen, e inore mari félaile de hone, e ARSA-r foñsa beiman anaçi ókkole. Tóile mor muhtaram báiyain, ela aiyó, zeén mozar héen sáñza. Laánotor moot baade yó, Duniyair uore moot óibo de yían de beci laánotor moot óibo. Moronor baade ó manúic inore Allah tabaraka wa taala jahannamot di felaibo. Ei jahannamot zaibolla Rohingya koumor anaçi foñsa ókkole dórforadde mor báiyain. Rohingya koumor anaçi foñsa, haramkur haram hoiya, koumor maru ókkol jahannamot zaibolla dórforadde. Añí oinno honó koum endilla no dekí de jahannamot zaibolla dórforade. E koum ibar bútore jahannamot zaibolla dórforadde. Iín Kuran hádisor rucni loiyaré hotá iín onoráre hoiddiya. Iín oinno añár gaa samfáçai hoidde hotá no. Iín Kuran hádisor rucni loiyaré hoidde hotá iín. Jahannamot zaibolla Rohingya koumor bolod goru zonom hodún dórforadde asé. Hare hone marer, honó hísab nai. Hóde 15,000 tiañ diyé de hétolla hóde guli goijjé goi de. Hóde 10,000 tiañ diyé de hétolla hóde kotol gorí di félai goi de hóde. Hóde ARSA de hétolla hóde. ARSA goré de maincór bou de hétolla hóde. Sóiya ARSA goré de maincór fuain de hétolla hóde. ARSA hóde íba ki? Al yakin ARSA hóde íba fura koum. Aññí yó, tuñí yó, tuñí ar de aññí honó forók nái. Tuñí aññí loi bái bái. Allaye hoódde, Bismillahir Rohmanir Rohim. Innamal mu'minuna ikhwa. Mumin hoóde íba bái bái. Mane, tuñí añáre ARSA hoiyaré mari felódde. Aññí to tuáñre kessú no gorí. Añáre Allaye kobul goijjé bála hamolla, aññí bála ham gorír. Aññí bála ham yían gorír buliyaré tuñí añáre gordonattú zogorá di faribá né? Mattul mari mari félai faribá né? Sóran nizaiyaré. Sóra hásar, sórar mazé nizaiyaré. Háfes Kobiroré refor hoor findiyaré guli gorí di faribá né? Kurbani gá diyé de uwá, kurbani gorulla. Héçe Háfes Kobir sáfore nizaiyaré. Tuáñra refor hoor findi zaiyaré, ref kolaiyaré guli kiyá gorí diyó? Moloi Mohibullah sáfore mariyaré mari kiyá félaiyo, marat mari kiyá félaiyo? Héilla házar házar maincóre ziyólot kiyá diyó? Zero point hótom kiyá goillá? Mistor Mohibullahre hótom kiyá goillá? Mistor Dil Mahmud sáfore hótom kiyá goillá? Tóile Mog bagire tuáñra manúiccín besiyaré, manúiccín mari kiyá félailá? Híin añárar holizar tukra, híin añárar denat banat, fura koumor. Tóile híilla Bormar gobormentore dase ki nam hoó, aikká fua mazé manúic 60 zon beiccó. Tóile manúiccín yá asé né? Hótom gorí félaiyé. Tóile híndilla uggúa manúice ekkán bála hotá hoódde óile, hé hon dóri nize tuáñra manúic íba kidnap gorí félo. Hé hon nizeré Bangladecór fulicoré dase kosá diyaré dase ziyól háçabo. Tóile endilla endilla mamela tuáñra no goró de hían ki baki asé? Ze duggún Mog Bormar terrorist no goré, hé duggún zulum tuáñra dabol tuáñra goijjó. Kiyólla? Ek nombor hotá, tuáñra Islamottú nili giyói. Ar ek nombor hotá, tuáñrar foundation, tuáñrar dada háram, tuáñrar baf háram, tuáñra háram. Háram kuror zonom, háram kur. Anaçir zonom, anaçi. Goru dóñcor fua, hámaha goru dóñc óibo. Duniyar dustur. Aillar fua ailla óibo, zaillar fua zailla óibo. Códoijjar fua códoijja óibo. Mor báiyain. Yá yó zalemor fuain, hámaha zalem anaçi, beiman foñsa óibo. Tói héndilla onora asas gujja no saiyaré, héndilla maincór cokól saiyaré, dui ek kelas fonná foijjé bili hoiyaré, zeddúkku maincé Bangladecór mazé fati goijjé goi, Israeli mahat bili hoó, RSO bili hoó, aró falana hoó, dosana hoó, zetó dhoilla fati goijjó, ín beggín tuáñra laánotor mustak boinno de no? Ín beggín jahannamor rasta dóijjo de no? Allaye demak diyé de no ni? Gom ar de hórak forók gorí faro de no ni? Bou fuain sinó, tiañ foicá sinó. Lekin hók ar de batel forókkiya gorí nofaror, ó asas foundation-or mazé dada háram, baf háram, te háram, te areggúa háram fathi lof faiyé mottor, keén ói giyé goi? Boro zalem boni giyé goi. Kiyólla? Ítar tin nosol de asé háram, nafak. Nafakor fuzzíyain, nafakor lota cíñor, ódode nafak táki zagói. Tó nafake nafak lof faile fool ói zagói, koumore zulum goríbolla. Íte de asé, ek sáte Mogor sáite zagói, ek sáte Bormar sáite zagói, ek sáte Bangladecor gunda fulicor sáite zagói. No buzó? Mani zendilla mone hoó. Tohón tolla mor báiyain, mootor yad goró na. Moot asé de no ni, kobor asé de no ni? Koboror mazé ki gúc di faribá né? Koboror mazé ki wasta solibó né? Tuáñr tabbegiri koboror mazé solibó né? Tabbegiri yó no solodde óile, síya ziyadde bomui yó tuáñr koboror mazé no zadde óile, Mog bagi yó tuáñr koboror mazé zai no faredde óile, Bangladecor gunda fulic loiyaré koumoré hótom goijjó de, Bangladecor gunda fulic yó tuáñr koboror mazé fúañti zai no faredde óile, tuáñr hálot ki óibo yá? Banglar gunda fulic ziínoré gúc hábai hábaiyaré, gúc doiya de loiya, ricúa doiya de loiya, dini forik jahannam yián hoór. No buzó? Eto boro jahannam kiyólla kinilá mor báiyain? Tuáñr koboror mazé sáñti dibolla Banglar gunda fulic zaibo né? Mog terrorist zaibo né? Terrorist council miyar loinga zaibo né? MA zaibo né? CIG zaibo né? Bomu zaibo né? Honókiya no zaibo de no ni? Tuáñtte háriya e koboror mazé fañs kisimor azab óibo mor báiyain. Luwar guruda loiyaré, de asé ki nam hoó, firista musolot gorí dibo. Kobor beca beci andéra óibo, kobor beca beci tong óibo. No buzó? Hám musolot gorí dibo mor báiyain. Oinor azab dibo, háfor azab dibo, hé, andérar azab dibo. Tone tonhá ekela táa foribo mor báiyain. Tui iín ekkán yad goró na. Moot de fóra felaiyó, kiyólla iman zehót solob ói giyé goi, háram háiti háiti koumoré zulum goitti goitti moot fóra giyé goi, iman solob ói giyé goi. Tohón tolla buli óre mor báiyain, aijjó ekkán gorí thaim asé, toba goríyaré, onora hókkor fúañti ó, hókkor fúañti ó, hókkor fúañti ó, hókkor fúañti no dóile, tuñí háram kuror, tuñí beiman munafekor nosol hótom óibo de óibo, baade ki nam hoó duniyaittí nam mithi zaibo goi. Toi añí acá gorí de hotá lamba ói giyé goi, añár kelimat tinoré onora sáf gorí fúniyaré mumikká age kodom borí babi.